Kusemveni kwexesha elide oonyana bakaSirayeli bengenile eYiphutha. Bengena ngesivumelwano phakathi koFaro noYosefu. Uba ubamnandi boma. Kwathi ngenxa yokokubana athi amaxesha xa ehamba eqhubekeka izinto ziye zitshintshe ngokutshintsha. Uba ubamnani boma. Wathi ngenxa kokubana uYosefu nosapho lwakhe babeseyiphutha ngexesha loFaro omdala. Boba ubamnani boma. Ilizwi likaThixo watshintsha uFaro omdala akabikho kwangena uFaro omtsha. Boba ubamnani boma. Ilizwi likaThixo wathi akungena uFaro omtsha akawubamba umnqophiso wawukho phakathi kofaro omdala nofano Yosefu nosapho lwakhe. Ubaba mnani boma ilizwi likaThixo wafaka abaphathi viko phezu konyana bakaSirayeli wabenzisa umsebenzi olukhuni umsebenzi obavisa kabuhlungu. Baba mnani boma wabacinezela rhamente ethandwa lilizwi likaThixo bathi xa bekhala besithi siva kabuhlungu uyasicinezela athi cinezela ngakumbi. Baba bamnani boma ilizwi likaThixo balila onyana bakaSirayeli. Baba bamnani boma ngenxa yomthwalo ophezu kwamagxabo nangenxa yokuqhutywa kalukhuni nguFaro nabakhonzi bakhe. Baba bamnani boma ilizwi likaThixo kwathi ukulila kwabo kwafika ezindlebeni zikaThixo. Lusapho lwamazizi nelihlobo nezalamane kwafika ezindlebeni zikaThixo, ngoba ukulila kwabantu bakaThixo kuyafikelela ezindlebeni zikaThixo. Indlebe kaThixo ayikude okwabingeva. Baba mnani boma kwafika ukulila kwabo kuThixo. Ngamandlathandwa lilizwi likaThixo wehla uThixo wathi ndizibonile Mosisi intsizi zabantu bam abaseyiphutha nokukhala kwabo ndikuvile ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni ndihlileke zokubahlangula. Utsho uThixo kuni namhlanje sapho lwamazizi uthi ukuvile uthi usibonile intsizi zenu nokukhala kwenu ukuvile, and so God is about to act. Ehla uThixo athi kwehla kwakho uThixo enze isimanga ahlangule uThixo lusapho lwamazizi nalihlobo nesalamane nani koku kufa uza kulihlangula uThixo ngoba usibonile intsizi zenu nokukhala kwenu kufikelele kuye. Uza kuhla kuThixo uza kunihlangula. Mthembeni ke lo Thixo ngamaxesha onke, nibeke ithemba lenu kuye khona ukuze nithuthuzeleke. Makanisikelele kuThixo awanike indawo zokuhlala enhliziyweni zenu lamazwi awathamsanqelise ngoKristu inkosi yethu. Amen. Masitha.